Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini ta general knowledge le chethan thulonang dei don atum. Strawberries pen mute hedi don atum, lemon alongsi akedok mate sini ke-ong. Bonsitame strawberry abang dok munak, limu mate lemon abang thor munak. Kopi apotlo don atum, chini ma nanglitum? A-reason ke lapu henlo, je limu along hedi sugar pen biheri citric acid ta kedokok ajoinelo. Nanglitum chini ma don atum je itum dak pirthe along le i-weight do-o pusita ha chiklo along ke itum a-weight ke la six times an he, pirthe pen pangbarlote six times an i-weight komlang. Anke isi manghu meme ason dolang don atum. Chamus isi a-neutron star hedi a-weight ke hedi 6 billion tons an dokok titi. Di manghu meme di don atum. Anke ostrich henlo, la largest bird lo pirthe along pen. Kangjar thekthe avo pen pangbar damlote hedi. Bonsitame ostrich atum ke hedi a-brain bipik, la ostrich atum a-brain ke hedi hala amek he, la ostrich amek arlo a-ball dodo mati di, laso a-ball pen sita kebi lang. Matha tha don atum, ko-an ne kebiji. Anke isi alam do don atum. Pirthe along pen la inglong along hedi kereng ajir keding nai a-animal ke laso 192 year old Jonathan pu isi achitung henlo. Laso achitung ke 2024 ahut an ke 192 year an leroklo don atum. Di kesar nai a-animal lo la henlo. Anke la hedi pirthe along hagor dopik mati di don atum. Laso hagor hedi keharnuk nai ke hedi 35,876 feet an dokoklo don atum. Nanglitum ta silver black gorilla alam arjulongpo ke di don atum. La silver black gorilla ke la-an kangtanglo je alang 1763 pounds an abostu ta rung unjet titi. To tangte neli ta video ladaksi ington-ikkokpo, dome thakme. Bye.